Les copines، هاد ال BB crème 5 في 1، واش دير كامل؟ Elle est hydratante، comme ça تستعملي crème hydratante teintée. انا ننصح فيها بها بزاف في الصيف. ديري crème solaire، BB crème تاعك، قطرة anti-cernes. اللي ما عندهاش les cernes ما ديرش même pas anti-cernes، شوية rouge à lèvres، شوية ماسكارا، وراكي خارجه، راكي prête. قلت لكم الحاجة الاولى elle est hydratante، comme si crème hydratante برك فيها teintée، و la teinte تاعها توالم tout type de peau، unifiée، تعطيك توحد لك لون البشرة تاعك، تبروتيجيك، anti-imperfections et anti-âge. Elle est parfaite لهاد l'été، هاد la crème hydratante BB crème en même temps. شوفوا لي la teinte ديالها كي تستومبيوها تولي توالم tout type de peau. Elle est très légère et en même temps couvrante، ماشي couvrante كيما les fonds de teint، mais elle est couvrante quand même. شوفوا لي par exemple l'application ديالها. En plus علاش سموها BB crème؟ شوفوا لي هادي ما استومبيتهاش.